Ya principiaya este día recibí el gobierno local maga aplicación y renewal del maga business permit allí na Centro Latino na Paseo del Mar. Para hacer más conveniente con el proceso para con el maga aplicante, ya implementa otra vez el gobierno local con el BOS o el Business One Stop Shop, donde ya pone lang na un lugar todo el maga oficina, ambos del gobierno local y gobierno nacional, que envuelto na aplicación y renewal del maga business permit. Tali el SSS, Pag-ibig Mutual Fund, PhilHealth, DTI, Bureau of Fire Protection, PNP, City Agriculturist Office, OCNR, City Planning and Development Office, City Engineers Office, Oficina de Salud, City Veterinarian Office, City Tourism Office, City Treasurer's Office y Business and Permits Licensing Office. Este al 3 año te implementa la administración de la alcaldesa María Isabel Clímaco Salazar con el BOS. El diaton mga kliyente katapaga nila mga impuesto aquí will not have to go to different office kay no quiere kita para sila na sol, no? However, tapidi lang at kami con el mga aplicantes for new renewal and application for new licenses to please have your complete documents. Tiyan kita mga grande mga tarpaulins tabla ko sa requerimiento y para man assess con el ustedes mga base del ustedes mga impuesto necesita liba vosotros complete documents. So ahora cosa ta pasa aquí with the backroom operations, di la papelya lang el tamenya from one office to the other. Aquí lang sila espera adelante na daton frontline. Por medio del BOS, ya utiliza también el gobierno local con el Two Steps Business Scheme, a ver para hacer más corto y más pronto con el proceso ambos para con el nuevo aplicación y para con aquellos quien taman renew ya lang con di ila maga business permits. El entire process, no, for the renewal, tiene kita before sila bene aquí, debe tiene sila el kita dos bilok requirements, pre-registration requirements. Este gane el barangay clearance pati el aquel basis for computation el di la previous assessment. Then el for the new, tiene kita cinco requirements, amo gane kel el DTI registration, number 2 el capitalization, number 3 si dueño to del lote or dueño to del establishment, nisita to occupancy permit. Si aquel ang tutan rent, nisita to el lease contract. And number 5 is the 2x2 picture. Ta esperanza si Barredo que por medio de este BOS y two-step scheme ay subi el número del mga negosyante con quien sila puede man issue maga business permit. Positivo el reaksyon del mga aplikante na implementación del Business One-Stop Shop, pero el otro tiene lang un poco concerne. Okay, ara el di la sistema kay dol pas pas lang mapronto lang to ginda na ano oh, donde tu anda. Ayun, dinantes ba yun, pero ya bira lang yung ulit ma'am kay parte el paper sa may man yung pwede ana na barangay sa ka clearance. Sí, mucho, io che falta pa uno, el retrato para la tienda, no no hay. Vuelve para el retrato la tienda. Ya, completo ya todo, el retrato ya lang. Ano ay gali sila dale con ustedes? Prior con este no sila dale lista con ustedes cosa cosa. Sí, no hay aral kami sabi ni Sita, que de día para que sabi kami. Para hindi kami uat arbol ulit kami kulang kay pero tubi pa ulit retrata nga casa, el tienda. Pero bonito man sa pasada, dil para completo ba. Admitido la alcaldesa Isi Barredo kay tiene pa sila cosa debe mejorar na sistema. Por eso, abierto según sila para recibir maga sugestión, estaba mismo con el maga aplicante. We have what we call our business permit and licensing system client satisfaction feedback. We have more than a rim, takiara, itapidi kita ko ng mga gente. After you go through the process, please answer this because this will help us improve and our overall rating. Mientras tanto, y habla si Barredo kay hasta na Enero 20 este año lang sila ay conduci con el aplicación y renewal del mga business permits. Abierto según sila a las 8 del aga hasta a las 8 del noche, lunes hasta viernes, y a las 8 del aga hasta a las 5 del tarde, cada sábado, domingo y holiday. Ta-adverti si Barredo kung magakiere sa ka-business permit para mo biya temprano. Ino masiya espera con el deadline aber para hindi man ora-orada. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.